Adissiatz a totes e benvenguts dins Viure al País. Lo magazine occitan vos prepausa uèi sa segonda emission musicala, una emission qu'es entièrament dedicada a vos presentar un artiste occitan. E uèi, lo nòstre convidat ven de Gasconha. Tot son trabalh es basat a l'entorn dau cant, notadament lo cant polifonic. Lo practica coma interprèt e coma compositor, autor. Es lo fondator dau còr d'òmes Vox Bigerri. E puèi ensenha tanben lo cant au Conservatòri de Tarbas, que n'es lo director de la seccion de musica tradicionala. Adissiatz, Pascal Caumont. Mercé plan d'èsser aquí. Tot va plan? Tot que va, mercés. Ben, mercé a vos. Venèm d'o veire, sètz a l'encòp cantaire, compositor, autor, artista, mas sètz tanben un professor, e dins un domeni o dins l'autre, vòstre trabalh es totjorn basat, ben, sul cant. Alara, cossí avètz començat de cantar? Quora vos prenguèt aquela passion? Que comencèt de tot petit enlà, en pr'amor que soi essit d'ua familha de musicians populars en Gasconha, dins lo sud deu Gèrs, deu despartament, de Astarac e Arribèra Baisha, e dins la mia familha èra costuma de jogar d'instruments per carrièra, per las arenas, dins las carrièras, dins los bars, al moment de las hèstas, dins las bandas, e donc lo cant fasiá tanben partida d'aquesta faiçon de víver la hèsta tots amassa. Donc comencèri de cantar dambe los amics de las bandas, per partatjar aqueste sentiment de la hèsta. Ben, òm pòt dire qu'avètz bravament partatjat dempuèi, perque avètz agut mantunas formacions. Vos anam veire aquí amb lo vòstre tot primièr grop, son las originas, eh? Èra lo duo Fin'Amor en 1996. Ma bella mia, per Diu non sia, que ja'l gelós de mon dandria, que car vendria sa gelosia, si aital dos amants partia. Qu'ieu ja joiós mais non seria, ni joises vos pro non tendria, tal via faria com jamais. Vaquí, èra doncas 1996, coma lo nom l'indica, Fin'Amor, ben, trabalhaviatz sul repertòri daus trobadors. De qué vos interessèt dins aqueu repertòri? Au sortir deus estudis deu Conservatòri de Tolosa, me mainèri que çò qu'aviam estudiat èra sustot la musica deu nòrd d'Euròpa, e donc faguèri recèrca, talèu sortir deu Conservatòri dab lo diplòma, sus las musicas deus païses latins, d'Espanha, de Portugal, d'Itàlia, e a fòrça de cercar de causas sus las musicas ancianas e contemporanèas, un jorn me diguèri, mes de çò qu'avèm nosautris, pr'amor que hèm partida d'aqueste domeni del sud d'Euròpa, e finalament, me mainèri qu'èrem dins un país que s'apelava Occitània, bèth temps a, e que i avè tanben una musica, una musica, bon, musica de quauques sègles passats, mes encòra en tornar endarrèr, que i avè aqueste eretatge dels trobadors e que aquesta musica n'èra pas ensenhada au conservatòri e qu'avè una valor, una valor musicala, una valor culturala, una valor umana. E donc, ieu, me mainèri sus aquestas melodias que las trobèri plan beròias e comencèri de las cantar. Es aital que nasquèt lo duo Fin'Amor. E alara, dempuèi avètz, ben, un pauc cambiat de vida, quand même, cau dire, dempuèi Fin'Amor, puèi qu'avètz mudat en Bigòrra, ja, çò qu'èra un cambiament, e alai avètz fondat un grop de polifonia masculina, Vox Bigerri, es de dire la votz daus bigordans. Anam escotar sul pic aquò, çò que sembla Vox Bigerri. Vaquí, Vox Bigerri, èra quand avètz fach lo disc de cants sacrats. Cossí nasquèt aquela formacion e perqué una formacion sonque d'òmes? En 2005 avèm fargat Vox Bigerri au Conservatòri de Tarbas. Ara ne hè pas mei partida deu conservatòri, mes qu'èra nascut au deguens, dab l'idèia, dab lo director deu conservatòri, que sona Alain Perpétue, de fargar un grop que seré un pauc davantèr sus la polifonia, sus la polifonia pirenenca. Qu'es una tradicion vitèca despuish hèra de temps, que i a autant còr d'òmis coma còr de hemnas, e que cau dejà destriar que cada còr, cada tipe de votz es dejà una mena d'instrument, qu'ei a díser un grop feminin sona coma un instrument particular e un grop d'òmis coma una autra mena d'instrument. Per exemple, un quatuor de còrdas n'es pas un òrgue de glèisa. Donc, au moment de las hèstas, òmis e hemnas se mesclan, mais au moment deus concèrts, preferam desseparar las voses per aver un son dab una energia particulara. Avèm vist, donc, nos avètz parlat d'aquela tradicion de cant. I a un de vòstres amics, Jean-Jacques Casteret, qu'es etnomusicològ e que justament a una question de vos parlar rapòrt a aquela tradicion de cant en Bigòrra. Adiu Pascal, e'ns poirés díser çò qu'ei, adara, au cap d'un detzenat d'annadas de professionalizacion de Vox Bigerri, çò qu'ei la plaça du grop professionau dens un terrenh, dens un parçan on tot lo monde e canta? Tiò, qu'ei una question hèra importanta que pausa aquí lo Casteret, en pr'amor que en Bigòrra e en Biarn son parçans on tot lo monde canta, tot lo monde que vòl cantar, e la tradicion n'aparten pas a una persona en particular, aparten a totis e an besonh de digús per cantar. Nosautres sèm musicians professionaus e voliam nos emparar sus aquesta tradicion, sus aqueste son, subertot, per fargar tanben de creacion, interpretar las cançons tradicionalas e fargar de creacion. E coma tot grop, que sia amator o professionau, avèm la nòsta color, cada grop a la sua identitat e i a plaça per maites grops professionaus encara, pensi. Alors, per la vòstra color, justament, amb Vox Bigerri, ensajatz tanben de collaboracion amb d'autres artistes. Darnièrament, amb un bateire de jazz american, se ditz Jim Black. Avètz registrat un disc amb eu, agacham un reportatge sus aquela creacion. Es Benazet Ros qu'es anat assistir a las repeticions. Jim Black, un des tustaires de jazz american lo pus original, una bateria percussiva que va furgar duscas a las raiças. Drums and voice is a very primal first kind of band. I'm not thinking about it too much. I'm just listening still. It's all very new to the ear, and the ear is happy. It just wants to enjoy the sound, and there's a lot of sound to get into and support, and every time I hear another version of the song, I think my ear and my body understands more how to react, how to blend, or how to contrast, and that's important. En cèrca de sons e d'experiéncias novèlas, Vox Bigerri e Jim Black an capitat de trabalhar dos jorns amassa amb un concèrt a la clau e una complicitat de tira. Qu'ei lo madeish grop, mei diferent, dab un cantaire en de mai. Tiò. Et c'est vraiment un virtuose un peu dans tous les domaines de la batterie. Mais c'est vrai que dans nombreux enregistrements qu'il a fait, il y a cette question, c'est-à-dire on joue avec le tempo. C'est pas une contrainte qui empêche, c'est quelque chose avec lequel il faut jouer. Donc on joue avec le son, on joue avec le tempo, on joue avec tout. Qu'èm plan urós de tribalhar dab aqueste musician, perçò que podem dialogar dab eth. N'ei pas un acompanhament, n'avem pas besonh d'un metronòm o de quauqu'un qui ei dins la mecanica, mès meilèu dins un sens organic, de portar los còs a la dança. Ben, Pascal Caumont, donc, disiás que sès de musician tradicionau, aquela musica tradicionala, donc cadun la pòt faire evoluir a son biais. Avètz causit un bateire de jazz per aquela collaboracion. Cossí s'es fach? Qual es que contactèt quau? Voliam tribalhar dab un musician de jazz per aver quauqu'un dab qui intercambiar sus l'empont, e nos sèm dits que lo melhor qu'èra d'aver un percussionista, pr'amor que de melodias, de partidas melodicas n'avèm dab la votz, armonicas tanben, mès de percussion n'avèm pas. E voliam tanben tribalhar sus cant de dançar, e tribalhar sus la metrica deu cant pirenenc, que n'ei pas metronomic, qu'ei meilèu organic, que non pas mecanic. E donc, qu'avèm vist que aqueth Jim Black èra la persona mai indicada entad açò, donc que l'avèm contactat dirèctament, nos escotèt sus Facebook, sus YouTube, e li agradèt, e venguèt dirèctament per tribalhar dab nos. Alara, sètz a fargar d'aquesta passa una autra creacion dau costat de Catalonha, aqueste còp. Ara, i a dedins de musica electronica, de dança contemporanèa. Vos prepausi de descobrir tot aquò. Alara, aquò nos balhèt enveja, nos balha encara enveja, lo vesèm darrièr nautres. Quora serà acabat aquela collaboracion? Prèsta? Alors, que serà prèst, qu'ei dejà prèst, es a díser qu'avem dejà apitat un espectacle en cort, un mini espectacle que dura 35 minutas. Aquò es prèst e foguèt dejà creat a la Fira de Manresa e al Festival de Moissac tanben, de las Votz de Moissac. Mès preparam e apitam, donc, una version longa que serà per 2019. Per 2019, venèm de parlar pro longament de Vox Bigerri, avètz a despart, ben, una autra activitat principala dins la vida, es que sètz au Conservatòri de Tarbes lo responsable dau despartament de musica tradicionala e puèi dau trabalh de la votz. Podèm veire tanben, anam veire sus d'imatges que anam difusir, que avètz començat d'èsser professor i a ben longtemps. Cossí es venguda aquela vocacion, aquela enveja? Que me sentissi despuish tostemps meilèu com un passaire que non pas com qualqu'un que se va gardar las causas. Donc, qu'èi tostemps aimat de transméter la musica e fa un briu que m'i soi aquiu dessús, tiò. E de qué vos pòrta? Se me pòrta las ganas e l'energia de qui trobam a tornar enténer çò qu'avem passat dins la votz deus autes. E alara, l'avèm dit tanben en debut d'emission, Pascal Caumont, avètz una afeccion particulara pels trobadors. Vos anam tornar veire dins las annadas 90, e veirem tanben un amic vòstre amb lo qual collaboraviatz a l'epòca sus de tèxtes de l'Edat Mejana. Qu'en lor amor non senhoriu ricors, car mas sus còr non a en doças mans, que Fin'amor. Fin'amor es una demarcha corala que pren la saba verda de l'òme e de la femna per tresmudar çò mai animal dins un òme en çò mai espiritual. Hugues de Saint-Cyr çò disiá a pauc prèp que aimar, aquò èra anar cap a Dieu a travèrs l'amor d'una dòna. Pensi qu'avèm fòrça causas a aprene a l'ora d'ara d'aquela demarcha. Adissiatz, Franc Bardou. Adissiatz. Mercé plan d'èsser aquí. Es ben vos que venèm de veire sus aqueles imatges de 96. Sètz professor d'occitan, escrivan, vièlh amic de Pascal Caumont. Es eu qu'a volgut vos convidar dins aquela emission, qu'es la sieuna, o cau dire, e volguèt vos convidar per de qu'es pivelat per la vòstra analisi, ben, de son mestièr. Son mestièr es la polifonia, òm poiriá dire. Alara, de qu'es que destaca Pascal, Vox Bigerri, tanben, dau demai de la tradicion de polifonia? La monodia dels trobadors disiá un, disiá l'unicitat de Dieu. La polifonia, umilament, nos explica que l'un es incomprenesible e que cadun va segon son biais. Al quatre caires dels monds, a las quatre sasons, als quatre elements, se parlan d'un biais cadun autonòm dins lo grop, dins de melodias que auriam pas idèa, ni tu ni ieu, de musiquejar atal per se far passar un moment, son de musicas complicadas, amb d'acòrdis inesperats, e quand los fan amassa, se passa quicòm d'una autra natura que l'armonia comuna de la cançon simplament, umilament tradicionala. Prenon la tradicion per subsumir quicòm que parla d'armonia superiora. Donc, lo cant es la votz, la votz es la paraula, es apollinian, es espirital, e non pas simplament quicòm d'embriagant coma la dança. Es quicòm de superior. Es per aquò que, coma o disiá Nelli, lo ton va far sentir las causas plan enlà de çò que los mots capitan de dire. O fan en acte mai qu'en teoria, es per aquò que m'agrada fòrça çò que fa mon amic Pascal Caumont. Ah, ben, impecable. Amai, avètz citat Renat Nelli, qu'es, ben, l'òme que nos faguèt tornar descobrir los trobadors, enfin, un grand trabalh aquí dessús, justament, Pascal Caumont adaptèt de tèxtes de Nelli. Pascal Caumont e Franc Bardòu, mercé fòrça a totes dos d'èsser venguts. Vertadièrament, Pascal, mercé d'èsser aquí per aquela emission especiala. Vos veirem en concèrt amb Vox Bigerri lo 29 de novembre a Tarba. E ben, mercé plan a vautres totes que nos agachatz. Vos balham rendètz-vos dins una setmana e se daissam en musica amb Vox Bigerri que canta un poèma de Renat Nelli, Montsegur 1944. Adiu a totes e bona setmana.